Dathlu gyda Sali Mali, gan Ifana Sofil, lluniau gan Simon Bradbury. Cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gomer am ei cydweithrediad. Thank you to Gomer for their cooperation. Gwisg gen hunain yn dy gap a gwisgi yn dy galon. Helo! Gwawc! Dyma ni, diwrnod arall o hwyl a sbri. Mae Sali Mali'n ymarfer ar gyfer Eisteddfod Dydd Gŵyl Dewi. Eisteddfod Dydd Gŵyl Dewi, llefaru, canu, coginio cawl cennin, gwisg ffansi, gwneud baner. Mawrth y cyntaf ydyw hi, mae'n ddydd Gŵyl Dewi sant, a chofio ef sy'n bwysig iawn i ni a chi y plant. Pen, ysgwyddau coesau traed, a llygaid clistiau trwy'n achig. Pen, ysgwyddau coesau traed. Mae Jack Do am wneud cawl cennin. Mae Sali Mali'n ei helpu. Tatws, winwns, moron, erfyn, cennin. Dyma ni, llond sosban o gawl cennin blasus ar gyfer Dydd Gŵyl Dewi sant. Tro'r dudalen Jack Do, mae rhagor i ddod eto. Gwrawc! Wedyn, mae Jack Do am wisgo gwisg ffansi. Dyma ni, het wen a llwy fawr bren. Aha! Mi welais Jack Do yn sefyll draw fan co, het wen ar ei ben a llwy fawr bren ho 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 ho. Ond mae rhywbeth ar goll. Does dim cenhinen gan Jack Do. Gwisg cenhinen yn dy gap a gwisgin yn dy galon. A dyna ni. Mae popeth yn barod i ddathlu Dydd Gŵyl Dewi sant. Pob lwc yn yr Eisteddfod. Wel, am Ddydd Gŵyl Dewi braf. Ond, tybed beth aw nesaf. Gwrawc!